Idi Abril 20, 1864, na ipasingay ti Pilipino a Revolutionary General ani Servillano Aguilar Aquino. Anya nga dati napatigmet nga akem na iti dangadang ti wayawaya, alaklak amon ti Pilipinas iti agdama. Ada parang ni Anjel Kim Pengosro. Naipasngay ni Servillano Aquino Aguilar iti Tarlac, iti panawon at iti Pilipinas katadda pay laeng iti sidong tituray ti Espanya. Ni Aquino ket nakikadwa iti revolusyonaryo a maipusor iti Espanya, ang nagbalin a general babaen ken ni Emilio Aguinaldo. Adan dayto iti akem kadagiti kampanya ti militar iti Central Luzon. Adagiti persa ti Pilipino ket nagsapsapol da iti wagas amang pakapoy ti Spanish control nga idi agangay ket sinaranget damet ti persa ti Amerikano. Kabayatan ti gubat ti Pilipinas ken Amerika nakemeg idi 1901. Ti pa nakaibalod na ket nangisimbolo iti nalawlaw a panagbalbaliw. Gapu ta inino ta kimapoy ti persa dagiti revolusyonaryo. Sakbay ti panakatiliw na, nagserbi a delegado iti Kongreso ti Malolos. Akaraman anang damili iti umuna a Republican Constitution iti intero nga isya. May saysuna kadagiti kang runaan ni arkitekto ti gobyerno iti Pilipinas nga aging gaita ket laklak amon ti tunggal maysa. Saan ang nagpatenggat impluensya ni Servillano Aquino iti revolusyon, gaputa kadagiti kapututan na ket adda pay laeng iti tay-ak ti politika aging ka iti agdama. Nupay saan ang nasaknap ang malaglagip kas national a fiesta ti Abril 20 a panakayanak ti maysa abaton lagip ti wayawaya. Palagi pati pakasaritaan ti Pilipinas ket nasukog saan laeng a babaen kadagiti dadakkel a pasamak, no di pay ket karaman dagiti babasit a pasamak ken individual anang ibwis iti biag, pamilya ken karera da para iti wayawaya. Kanayon alaglagipen, pasamak idi, adal ita, pagsarmingan iti masakbayan. Anjel Kim Pengosro.